Queen le man gur an gédal síos ar chuisteach an éirithe sa chun is fannáin agus ar chuúméin scéil gur an cigar ag teach imníarm agus a dígréasacht agus an airtan phobal ásáin. Agus is cuioin am freisin an céad criniú agus an médaine a tháinig agus na smaointí úntacha bhíocha agus an roiid a thug Paddy Bear an ihe sin agus dúirt sé beag an bua againn, ní léon áras, beag sé againn. Vote all to force.